1000 sentences เล่มนี้นะครับ 1,000 ประโยคภาษาอังกฤษนะครับคุณสามารถสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ EnglishbyChris.com ก็ได้หรือทักแอดไลน์ ID @EnglishbyChris นะครับสูตรที่ 2 กระเพราหมู Recipe 2 Spicy Basil Pork Recipe 2 Spicy Basil Pork แกะเปลือกกระเทียมและเด็ดใบกระเพรากำหนึ่ง Remove the garlic skins and pluck a handful of basil leaves. Remove the garlic skins and pluck a handful of basil leaves. ใช้สากและครกตำกระเทียมและพริกสดจนละเอียด Pound the garlic and chili with a mortar and pestle. Pound the garlic and chili with a mortar and pestle. ผัดกระเทียมกับพริกสดก่อนจากนั้นใส่หมูสับเข้าไป Fry the garlic and chili first, then add the minced pork. Fry the garlic and chili first, then add the minced pork. ต่อไปเติมน้ำมันหอยกับน้ำซีอิ๊วและน้ำตาลเล็กน้อย Next add some oyster sauce and soy sauce, then a little sugar. Next add some oyster sauce and soy sauce, then a little sugar. สุดท้ายใส่ใบกระเพราและคนให้เข้ากัน Lastly, add the basil leaves and mix together well. Lastly, add the basil leaves and mix together well. เอาส่วนผสมออกและทิ้งไว้ก่อน Take the meat mixture off the heat and leave to one side. Take the meat mixture off the heat and leave to one side. เทน้ำมันในกระทะและอุ่นให้ร้อน Heat some oil in a frying pan. Heat some oil in a frying pan. ใส่ไข่และทอดจนกรอบแต่ให้ไข่แดงยังเยิ้มๆอยู่ Add an egg and fry until crispy, but keep the yolk runny. Add an egg and fry until crispy, but keep the yolk runny. หั่นแตงกวาเป็นแว่นๆ Cut some cucumber into slices. Cut some cucumber into slices. เสิร์ฟพร้อมข้าวและใส่จาน Serve with rice and serve up on a plate. Serve with rice and serve up on a plate. ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และอยากจะช่วยสนับสนุนอุดหนุนผลงานของผมในช่องนี้ขอแนะนำวิธีต่างๆต่อไปนี้นะครับช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ share subscribe comment และถ้าสนใจเรียนคลิปวิดีโอเฉพาะสมาชิกเท่านั้นสามารถกดปุ่มสมัครข้างล่างเพื่อสมัครเป็นสมาชิกช่องนี้ได้เลยครับส่วนใครที่สนใจเรียนตัวกับผมสามารถติดต่อแอดมินได้ที่ @lineid @EnglishbyChris สุดท้ายขอแนะนำให้เข้าไปที่เว็บไซต์ EnglishbyChris.com เพื่อดูรายละเอียดของคอร์สออนไลน์ต่างๆและหลักสูตรหนังสือมากมายของผมนะครับขอบคุณทุกคนล่วงหน้าที่ช่วยสนับสนุนผมนะครับ Thank you